Ja však som hižo pravil, kak to je było z naszego serbskiego reču za čas wojny. Trochu nadzieje sme mieli, dokud je však všetko inak byš a hesła však bychu svoboda za všetko sme si mysleli przez dzieło domowiny, kiż však sme tola pytli hižo trošku, też pola nas daleka w Ochoze, kaj sem już no prawił, że to będzie w szuli lepiej, ale tam so ničo stało nie je. Tam so w naszym czasu jeszcze docela ničo stało nie je. Wszystko je tedy pola nas Niemcy było, a ja ani netko rec nie môžu, kado je to šlo, predehać su potom započeli też ze serbščinu w Ochotskiej szuli. Nešto je było, ale też nic przewiele. Też nic przewiele, ja ani nie wiem čo dla. Had się to na wučajach leżało, albo na zajmie tych szulerów, albo starejszych, to ja ani prawić nie môžu.